ako subong sa Festive Mall para maglantaw sa mga art exhibits sa akin mga friends, silang Rose kag sinong PG. So, let's go! Bago lang ko tapos lantaw sa mga art exhibit sa akong mga friends, and syempre kung ari ako di sa Festive Mall, hindi ko gid malimtan nga mag-inom sang Coca-Cola. Pamangkuton nyo ko kung anong favorite ko nga part dere sa mall. Amo na ang dome dere kung diin may ara nga playground para sa mga kids. Ang important kay covered siya. So kung gampangin yung mga bata, hindi sila mainitan. Though ang silak sa adlaw ti ara pero at least 'di ba, hindi sila directly nga mainitan. Kag kung mag-ulan, pwede man gyapon gampangin yung mga kids. Kag yes, oo, tsakto ka mo sa mga insta spots there sa Festive Mall. So kung mahilig ka magkuha pictures, well, this is a best place for you. For now, I just have to go home kay ginahulat ako ni nanay kay alauna na pero wala pa ko kapanyaga. So, goodbye! Thanks for watching and don't forget to subscribe!